Tro gwael ar yr A470. Be wela i efo fy llygaid bach i, ond rhywbeth yn dechrau efo T. Tro. Mynd am dro. Tro yn y tarmac. Cwm Cam. Afon Ddolennog. Llwybrau sgriw. Tro ar ôl tro a thro unwaith eto. Pendro a boldro drachefn a thrachefn. Dyna ydi tro yn y set gefn. Fyddan ni'n hir eto. O le, le, di 2 awr. Be di enw'r pentrefi cyn y byddwn ni'n cyrraedd? Hon ydi'r ffordd gyflymaf! Ac o'r tu blaen, daw ateb clir a siarad plaen. Hon ydi hi! Mwynhewch yr olygfa. Mwynhewch y caeau gwyrdd, y coed a'r blodau fyrdd. Da ni wedi bod tu ôl i'r garafan ma ers oriau. Pryd da ni'n cael stopio? Allwn ni ddim mynd yn gynt.